abasibati nigo bagenderete kurwe kwegwa amaigerio anene igoro yogotanga gosegwa gacachinga na gukora imechando yabeirege kwenekiwa buna okunereriwa kwa basibati nigo abasibati abo babiri bagotwara ekampi yokonyoro bosemya inseye kanisa ya Nyamatuta PAG asibaganiwe kogendera wesokia na konyora amaigerio ayora abakonya sokwa gacachinga cyabo muri cyo ito dipo nasanya namange kubatekana nobo tutukanu obwabere bokwenekiwa ase bisasimero ao anene asabasubati abo babere bakunereriwa nige kanisa ya Nyamatuta PAG yaimukiriye getambokero na gotwara conference ase abasubati abo babere bakonyora amaigerio gokwana omurandeli chadio bogi nigana kyabuna obosemyobwe nigo bwabere ororo elio kwagacha chinka iga lingana lya Nyasaye lya orokera ligwa sobu yabuna bangina bwente komanya asenka korokyo bunyasaye asikire gento na kwanga kere bibi kororokana ase kanisa abakristo bakorokana bale kanisa lakini bagokore bibe chinga kicho boigo nigaine kyateneni asensemenyomo asatuguterare amangana a LGBTQ kanisa yaitu ya PAG tiri kubwatana na mangana y'abasubati kunyoma no musubati onde uso musacha kunyoma no musubati onde bakuruka musacha kunyoma no musubati onde uyo bakuruka LGBTQ intwe tuakanire na nturi kubwatana naro nonya n'abakonyi bari batatu tokonya ku America ngatu wanja negenteke bato abakonyi intu buna PAG tuakanire tibate nyo abakonyi bwabo batigetomenya buna Nyasata gete boigo nigagikeria chikanisa chire chigendrete kwebwaterania na mangana atali yekene anena sensemo yokwengata na yasa kaora intwe intubwata ine na mangana aria ya masabo yokwengata abantu bako igo tukwengata Nyasaye kore bikone nturi kubwatana n'abantu babwate meroberio yokogenda kusacrifice abande na kurwa abantu bande bimwanzo ntwegenda Nyasaye nabwate ntira yokoseseni abantu baye ekorwa igoro nturi konye biranga kiru nturi konye omonyo nturi konye amaguta ekanza ya PAG nturi kwa kabanto maguta ekero moikomo cheno no ra maguta ito gokwana na mama director we wilaya ya Musocho Mata Bosibori ni gaerera ekirenge kenene yekambiywe anene asogotenenia chinka kunantine nereta banyina baiga emechande nenge nera banyina konyora bagwetera tukaranga mbia omutienyoyo bwerusa abana barasi chinka tubabekere kambi abanyina banyore libaga byogochicha bari baranyare kwagacha chinka cyabo etim niba yarenge nga omukungu aimoke atenene goika abwe eseyi boigo umurikyo munene niga segeta basubati asaba boli abanyare gwesokia sobonge ili banyare konyora amahegerio decide dinga torete conference yeye elinda bangina baito basomi ulingana le Nyasaye abange babere fanalebo bachire shakaora bakogenda ase chinka abagaka twabasabire mwanjira bangina baino bacha bonse basomi buna kibakolenda chinka omo basia Joshua Gichana ni gaerero buya bwabasubati ase chinka boigo ni gaina kebuna nigo bagenderete kubwatie buku elio kurwa amaigerio angina na ubenge njenene abangina kwali chinka nabwo kuba imukire kire gento yakoba abakwa gajomo china bakagoro mugaka babiya kuba bwateranire mbabwate seimono kubwa mugaka bangwa tubabikiramo tubabikira bali muko basomi bali tue ntodiko kosomi bantu mamincha gosekuru isiko ya Biblia ntutwege nitenga Nyasaye nero gotoria Nyasaye nero kugwenia komenta najwe nigaboria barandia gotenera lingana lyo monene elio kogendereria enjili ekero muntu aturikira amwanjiro monene akabanga gako akumwobo wa Nyasaye wansa gukora yara yo gwanja kwa Nyasaye lakini akaro muntu agwe doubt onyora gakenda jokore kugwangwa ujugo kwana bobe abwatembugete ekogera abantu bamuanga nero yobono kwirwanerera kuripota liege taseni Kendizi TV kurwa ase ward ya Bogisero egotoke bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elitaliane ndipon asanya